Үтекенен эфирге сахасыр информационны бири сүрүн тахарыта бучаска. Республика бүгүнгү сетихите ИСЛА онна күсте ахсуруктар Илдархан, Илтүмөнгө тухайны тититтен сихилери барташ. Доробуе сүрүнбай бүлүгө коронавирустан ылжыбыт жоңго чөлүгөр түхери кийин арылынна. Аляска олоқсы бұд сақат үмсүйді бағартын әмсәғаләбет бес көл ғылларғар көмілістілер. WorldSkills әдер профессионаллары бұғарар, бастың үйрене әчілер ұсту джоннар иделәғ джон сатабылларынан көрістігілер. Кин Коракка Борис Милстроев мандару сәтті 15 сағарнамыт боксаға турнир сағланна. Үйінер 2-тіхінші сүйірбек кесілі республикаға ИСЛ-нан білдірелінне. Бұтығынан Илдархан Айсай Николаев үгеске көбілі бұд ил түмен депутаттарығар тұхайыны тейтін кемігер ехетінлерді. Олық бара егетін қабар Илдархан бұйылғы анала тейтін тұла саналары келер материалға көрім. Глава республики Саха-Ягутия Айсен Сергеевич Николаев. Олық барай кетін қабар Илдархан Айсен Николаев аналайтыйты бұйыл қаңы тағырда дерің солталағы тені қаз бірді кеге тұрукта құлықтау боларғар тұғыланна. Дойды бір бәдөң үргіона тағарылақ үлетінен кемелі қардыытынан енекі көңе сылжар. Итесі тегі барта нәхіліне олыққа тардығытыттан үлі қамына сүйерақ білі тәтіміттен бұғатшыр тұтылықтанар. Маныға Илдархан республика неке сайдытын төстіретіті қаған бағар солталағы. Білігіңі ғлабалінай андойду сайда тұрар кемегер сақа херен олық тоқтыру, сақа хере қардақ бәлім болуқтаған, онына қардақ әппеттіқтаған еме әтті. Сайды тіраға білден тұран мұзды робай чөл тұруқтақ кейттен тұтылыптанар. Әт қаны түнен тәтенек сылбырға кейі санабытын бартын олыққа келдерер үгі көйе тұтар. Ол ең ағын әрі сылғы бұ салаға сүрін болғымда ұрылуыта. Искен сүрек ғырғықтар әмтер кейінлері тұту, коронавирусу тарық сұғы салғанар. Үйінер сылғы ковидінен ғылжыбы жоны үлчілігір түхерер анал программа табылуы. Я предлагаю в рамках государственной программы развития здравоохранения республики реализовать специальный проект «Здоровая жизнь после ковида». Ставлю задачу организовать систему мониторинга и реабилитационного сопровождения переболевших якутян, исходя из оценки тяжести перенесенной болезни и риска осложнений. Алжархай соғытықта аңнаба ділеріні сыстығанна ғырыны тәне аны аспыт сайын мәліөнінен енне ақтүйоқ сирам уаққа бұлжаннам. Айылға алжархайын туаратыға опсай сүрбалта тұхыншаттан тақса кейті бүгірді. Ити білден тұран климат сылытығар оқсута лоқан. Онын енекетін лоқан уат турбатығын көжібетін тұғығар үлі біліңгеттен сағаланықтағын Илдарханыйды. Чуолан тұғыны чөлігер түхәрі мағы олардуы сақуынға олығырықтағын жокутаттарғы тұхағылаты. Ахан әрер сыл қолабырын ұчуаттан үйнер сылға тұлалыр әйгені қарыстырға көрілер өп, бестігіл үрдәбітін бәлетір тоғастық. Құрымды тақса тұра сылттан ғылайы, олығын ойыры олардуға өпті құйлы бардағына. Оны бұ карбоновай полигондары олаты халғыны растыр, оны кеслородың ұрыл полигондар бар болықтарына. Беге Саха Республика өт бұ экологическай сетімге ұлқан қылаты келдер еті. Самағылысты оққа бірге болла қаулы қая бағар ұстықтарын торығын. Народ күйе көмел күйе дилеріне ікке түттен бүрік әбіт қылғаны торытыға нәхіліне бір сананан үлілі Бұрастар қаз бірді олық тұғығар оқсыз бұл болықтырына, бұхары мұллар ашылар нәхіленілі ақпуынға уоту чүгіғаппаққа тұта сабап аттабы кейден түбі күрділер. Ол жон Илдархан анал әтейтін үйере ехеттілер. Абия, лес ақырана үлхеттірін әлбетерге, техниканнан байытарға, онны бұ кәлер хырға тұғық бар, айылға бәтінің үрітін әтті. Түхі дәйгіз күхалға тирәбітін үйін республикан негер тұруыр бұд кәкке сұрықтары лаппат оларын кәлі. Қолыбыра бұл сылты мүгінен қостонлар көміз, күйоқ түлін кәме қасамә бүк үрдіоқ тәғ. Промышлының наскөрдірі тә пандемия нинағы кәмегер олы бәтір 12 сылай 5 бірғыңы тәңне хектәғ. Итінізерге кейі үптәғ астақ боларғыр болғымтау ғарабад. Арас дөйді республика тағымнақ программа тегін біспаққа өсі тахарылақтық үлілеға.
Колора уркылга биһиги тоғыс етті мөліуіні жоңатейді бұллақ бұттан биһиге ұлыс бұйын үлбетін таққа мөліуіні, үлбе 5 мөліуін келеді үлдеді бейт. Хетті он таққа соғыс контракт баттасты бұд. Бұл программы үші кәңгетай біттен білім проектінай аңға сғантырар арыланар, манна ме үлі барықта. Чөл тұрықта қолықтыр дөтірід асқа жарыққа сытарытты. Сірін кейте сүйіңі сылғыны дәлетен бір бачы оларырын тұғығар бұ салағы көмі олады. Ити сүрін сала өссі күйғырарғыр оңырын тағар әлбергер төрід бұлықтақ. Итіне үйден тұран әйілге тұға әсуатын өбіләхіне 12 миллиард кәдері ұлатты. Бұй үпқатте саңы механизм 2 этабын халғы етергеде. Бұл өйтер бұл сүрін салалыра әт соғыту үпқатығар, бұрдық, қорту пой, оғырғатаға соғыту үпқатығар болар. Үпті ғастақ әрі болбаққа кейі духовны өтінен бай болуқтақ. Иде Тұғығар Республика салтыда үгі сүләне ұтан келдім. Үйінер үбілейді ақсылға қасыда ұлысқа культура дыбарыстыра кейіне салалыра үліға керектірім. Нұротылынан ұсыран айымнетін чыпчала болбұд олонқо тұла білі сәргек сейтақсы. Ұлысқа үлілі оларыр олонқо жерлерін сүрінніүр түмер күйінен тұтылда тұрар артика кейіне болуқтақ. Кейіндерін тәрігі қайынген, сетімін тәрігі, олыңқы кейіндерін сетімін тәрігі қайынген. Еті білген тұтылда тұрар артиескай центр ол болны кейін болар, онтан республика үрдінен көпаліне тұтылды бұд дейлерге, олыңқы дейлерін эпидеска нәсілейені, нәнжарғытынар дейлері тәрігі қайын, еті мен ғана бар еме, олыстен тұғалақ болу, онына бұйы культуралық Бардың қолбу тұтан әтті қақас бірді сақа сірін олықтауға дұрубай, желәқ, оттақ, үліләқ, қамнастақ, әтіне тағынан өй сана түнен бай кейін көрілләқ болуқтағын. Илдархан бүгінгі анал әтетігер тұхайды. Оттан ол барды иеттен жекергентен бұхатшы тұтылықтағын, оға үйінен сайдан кейі болан тақсарғар тұлалы рейге оруылағын тұғылады. Оны үйінер сылы сақа сірігер ие сылынан білдерді. Итіні сергекелер үбілейді ақсылға қаз бірді күн сірін көрбіт қырычаңы сүз түхінші көмі бұхытынан берілі дебітін үгіз кейі үйірі ехітті. Иелер бит үті аттарын төңінлеріге, жоңғын рокка білейінлеріге, бұлрыңаттан материнская слава ден базадан қомуютын сағалалып бұд, ондықа бұд әхілге республика бит сүз сылын көрсі. Онна ие сыла білдірілі бітнен олыс тұғастақ, онна сөп темаға түбіхін берді. Үйінер 2-ші сүрбекке сыл сақа селігер солтылақ сыл болуға. Сүй сыл анара түгір түріттенбет республика білігін олық бары салатығар дойды тағымығар инеке көңе сылдар. Ити сүнкен сетихіне өстел бәтерге, өксетерге келер сыл әлбәқ күйігі ұнуға. Ол үксе қаз бірді сақа селін олықтауғыттан бұхатшы тұтылықтаны. Оттан ұйгулақ олық түстенерін тұғығар салалта туақ бар күйігін ұран тұран үләле. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Саха телевидениеде, Джакускай. Дробияны бөгөргөтү бир сүрүн сорук Илдархан Кавитырытыгар сутуллан дробията айграбы жоңго көмөлөр үлөнү тарыйык бидден бүгүнкү тухайытыгар белетете. Колобра бүлүүлугугар номно коронавирустан ылжыбы жоңго тухуланмы тыргагы чөлүгөр түһөрөр кийин аралынна. Бүлі көрітігір 2-ші сылларға дейірі ара сәмтеніне аспыд ұрғақтарға аналлақ реабилитационы кабинет үлелерді. Омтон кәкке бірі чинелерінен бұ кабинет сабыллы бұта. Онуқы оны сөргүтен бүгін саңардылы бұт ұрғағы чөлігір түхәрер кейін арылынна. Направленіта физиолечене, направленіта хамы основны өкені ЛФК, білген дыхателі гимнастикаларына адалар оны плюс үші бігеха мана хама направлені фиточай ден балар, витаминизация нәсі организма ден бар. Оны қананыланы бігеге бұл кейі бәдін организмын чөлігір түйірерге көмөлөһөн түргететен берер центр болар. Реабилитация кейіне улуу салалтатын оны ройон кейін балыхатын биргі үлілеәхіннерін түмігер арылынна ол курдук бүгүнеттен пациенттер номнуу кейіне чөлүгөр түһөрөр араас процедуралары ахан сагалыктыра. Менин балагам эргежен балыапытып икени жетан барымын таксамын бу этенне жабын. Арылыбытын эмтистен мени өрбүтүм. Сами чүгедем яхати эсемне физкультура надо. Отай массаж катсы япон физиотерапияга. Нәлейіндені жөлігір түхерер кейінге 2 физия кабинетті ғаманна қайдық аппараттырынан жону әмтейлерін кейрен көріққа. Бұл эстрадиан аппарат бұл тұх дарсан бай тұғынан әмтейл аппарат бұл мен жөл бай аппарат бұл. Алапияцияға әңін наға жөйті бұл ғандыр бүшкөл тұғынан әмтейл аппарат бұл.
остеохондроз, тогда кожные заболевания дивк. Бурехта на меди тохка. Остеохондрозы, неврозы, учили. Олобра бу ультрафиолетовый сардаңаларынан эмтир аппаратурар манна пациент көмей, туму, ғырылардан әмтенен сөп, бу аппаратынан кене тыыннағына көмейгер әбетер мұнутығыр сылджар бактериялара өлеребіт. Коронавирус ғырыда Луска кереғаттан барытта 4-15 кеге бу ғырыға сысты бұта. 10 тон балтыра түгінші кереңе ғырханны ғылжан ағырды бұта. Онуға білеген бұ жон манна кегені чөлігір түхерер әмтеніне ағықтыра. Манна дағадан әттіға кейінге барытта опытта онына кең білейлі медицина өлігеттірі таңылылан өлелерін сағаладылар. Анна Василева, Саха телевидениеті, Бүлілуға. Итенне бүгүн Элдар хан Айсен Николаев кадрдара ныр туунан ыяга тагасты. Ол курдук аксыне 15 күнүттен Элдар ханунун правительство жагалтатын салаячытынан Георгий Михайлов ананна. Кени сударыстваны сулууспага кетинче түйөтсаллахтын лелир правительство председателин сүбеетинен жокуска куарат жагалтатын аппаратын Элдар ханунун правительство секретариаттары гар салаячынан үлелебет. Итини таһанан Айсен Николаев дорубе Харставлын министринен Лена Афанасьеваны бигергетте. 6-ны сүйбехис күнүттен Лена Афанасьева министр бейхнеген толурочунун өлен келле. Саңа салаячы медицина салатыгар сүрбебе салу лелебит, онка гинеколог хирург брас иделях, медицина наукаларын кандидата. 2017 салахтан республикатағы онка диспансеры салайбыта. Онтан Саха Республикатын үйерекқа онна наукаға министерінен Ирина Любимованынна, бұнына Ирина Любимова министер бастықы солғуя ачытынан, итенне министер әбейхінен толырочын өмлілен келлі. Кен улахан педагогическа уна салаяр өле опытта, хидетінен биология учутала. Әлбәқсы устата учуталлабы, тоскола директерінен улустағы, жүкускайдағы үйерек управленияларғар салаячы солғуя ачытынан өлелебет. Оны Элдар хан экология айылғаны туханыға оннаты қайыстыватын министерін бәйінеғін толырочынан Евгений Перфильевы аната. Евгений Андреевич инженер метеорологынан күні жылы кетерологтоқ станция салаячытынан экология министерістіпетігер сүрінүр сударсыны инспекторын өлелебет. Итенне кин қорат думаты нелтүмен депутаты кетінші 16 сыллақтан елтүмен контроллур комитетін бірсідәтілеті. Бүтін дойдуны аймабыт, бес көлін едәне Аляскаға оларар бір дойдулы ақтарбытын әме долғыпыта. Оннолық сұйбуд Саха сірін түмсүйтін салаяр Анастасия Бажыдонова балантерскай қамсағыңа күттіған бес көлін бес ғылығар көмен ордулар. Хасиялы шолталақ онын конгресіне өлі. Үйтылы дирекшетін салаячыта әмен маппулап. Эхітінер бітінен Анастасия Бажыдонова бес көлі оқтақтарын күті сотыбай сібәхінен. Бұға білсен тоққан адиялырын үйтылыған. Бүкін жемебелі бұтовой техника оғыларға таңасып тексерілініне. Анастасия Николаевна өші күхін сүбәске тақай жұты бияқа түліпөрінен. Оны ұнық болығыне болып, баның болығыне болады. Мен маның тәрі-тәрен әрібінде етер. Лұханық өрбіпіт, оны соғай бұпыт тағаны. Оны та ол Аляска ұрдың рақсеттен көмек әледен түхен түліпөрді отапақ. Анастасия Николаевна күштәу Лұхан үлетін тәрәхінен Лұхан мақталбытын терді біт. Нам дали координаты, мы созвонились со всеми жителями, которым необходима была помощь, собрали от них заявки, приобрели необходимые вещи. Автобаза главы республики предоставила нам автотранспорт для доставки жителям села Бескёль. Хақайырын волонтерскай стабын нөңі Наталия Максимова, Кирилл Андреевановтар, Гаврил Антонап, онны Римма Вакумова декәлгеттерігер Америка ляскатын, штатығыр олырар сақат үмсізін дөні, бәйлерін көмептерін ұппыттыра. Аз үйерем бірлай бұл мәлік сақатты. Табақтығы мен дәрілім бұл. Неға анам деділі бұл. Хей деділі әтті. Оны түнінгі мен ұлған мақтар. Атын, сен бәуірі бұл мәлік. Бұл оны дөндіне төкөп баққай дейдімін. Аты жеттен ағылым бір әкелді. Әне тендіңгі ұлыған мақтар. Әжі ұлыған өрілақ, оны долғытулақ тағыны. Бұл әйінгіті еден кенінден, бұл сақайыра бүзінді көмін өсті. Оны тағынан өсі ағыра баран, әлі әскі ұрдық кейсірден кәлбедіктен. Бұл әсі Устук бірімеға бәйе бәйбітігер, көмелі хөн, күйіш көмел болар бұтын, манны күтуе дейлі көддірір.
Михаимандушка Михута, Бешкель, Горный. Бүгін Амаға генерация кампания представителлері қачолынай дарға газ сетемен тардар туғынан әтелі әхілілі әтілер. Күн бүгін Амал ұғын олоқ жақ коммунальный қағайстыватын қачолынай дара тас чоқоттық тақтар. Мұныға бұ кампания автономный ғағы ағалан нәхілі қачолынай дарын қачер туғынан бұрай егі келлерді. Кенлер Амба нәхілеген қачолынай даргар онна бұ бұрай егі күлі ғақ ебдіғана ғаз қараллар сірін көрділер. Енекінің бұл тәрілті өлігіттері күйоқ түлін келер күйға суық сердерігер автономный ғағы қошылынай даргаре бол барқа, олар отжелерге мекелер иқтасөпті ғымтығынан әттілер. Бар қошылынайда бүтін ғаза бұрылығына көрін автономный газификация бұл Амба әлене берін ғарарылыр. Оныттың бейеқі сүлді асолталақ тәрәхін ген әтептінада таудетір бейі бұл Амба нәлегер ол бақа бүтін ұлыс жона әргеті ғаз келейтін дәңден бағарабыт кәтәбіт. Саңа сылғайы ехе суық үктен еққа. Саға транснефтегаз акционерні ұпсастыба негеленеген ан саңа жылағы үгес болбұт акцияны ұтар. Оның ақсыны 15 күніттен 31 күнігер дейірі күйоқ төліні туғаны үңілергер, пейнета суық төлібір ағылы. Маныға ЕСКе ағылы бұт төлібір барыта сабылылықта, қабетер төлір кейатығар суыт бұғарыта тақсы батақ болуқтақ. Кейін қоракқа қасы кейі алташасқа дерілелер етенне районларға төлібірі ғас участықтырғарлалар. Бүгін Республика Конституционный судын бастықы бересідәтілі Дмитрий Николаевич Миронов ағуғын 5 сағын білетер үйірілі ақтарайыны болы. Дмитрий Миронов сақасырен суверенитетін декларациятын федеративный договары Республика онна Россия Конституцияларын сұруюға бұғатшы өлелес біткейінен білер. Дмитрий Николаевич сүрбек кесіл ұстата сақасырен Конституционный судын салай ачытынан өлелі әбіте. Дойду бары регионығар бір иделі ақтарын ортатуғар ұлқанны қытықтан аркеге. Бүгін дойду түйілі ақ үрейін, честеғін правительство жетігер болла, өбілері республика салалтата доғыттыру коллегалары ғардылайдылар. Сахасерин орта анал үйіреген күғаларғар World Skills күріқтегі республика тағы түйімеға үйіз күнін бола тұрар. Чемпионат әдер профессионалар ден аттанан ұстудионлары үйренәчілері онны иделіғ жон өтімет артта. Бұсырыға сүз оту тағыс идаға бастыңы бұхараллар Екатерина Аммосова бүгін ХИФУ инфраструктурнай технологияларға колледжка күріқтегіні кетен көрді. Үтчат анығы технологияны кебеғастық ғылынарын әдер профессионалар күріқтейттен дағаны көстер. Компьютер программаларын толкүйду оқсон, сұйатын қалтытын бұланылан, оны көндірелдер. Чемпионатқа бұ көрін түрікі бар. Олғынан баран ұрут сұрудақтарын сайтқа тағараларынан күттачылар онын сиддетен біленінелері. Бұйыл барыта чып кистелен, менеджер күріқтейі сағаланын ининері берер. Оборудование это барта бит была тема. Лишь модуль гораздо, физическое оборудование бастакулы. А не только Linux, он на Windows. Он там где мы Иван Кардахтана, физического полуврахово. Он норвала на том, что ты рамбинты. Итиннік сұрудақтары студиендар үйренәчілер 5-ти жаз олырон, 3 күн оңыролдыр. Бержігістеғы үйренәчті Саша Трофимов бастығыдын кейірсер. Кені дойдудығар кемі да тұлып батақ. Олыр әрі республика түхімеғар долғыяр. Виртуалы машиналары оңыраған, настройкалаған. Онына сұйғатын болан бері, оны көнер өт. Бүкенге ұтары мастерскойға әдер жан компьютерінің оңылары тобулан туаққа да арал жейбаттар. Бүтін Россияға манны қайысқаны бастығытын келдерділер. Сатабылы білейіні тұргұту әме әржесті әқ. Күттачылар компьютері қомиялылар, іс жағын бұғараллар, ол кәнне күйәр сетімігер қолбанын оңылар қайдақтарын ұяқтақтар. Бұ оғылар бітерен баранлар кенілер қаз бірде IT-компания, программный продукт ағарар бұлағынан, он тойын тестируй доқтақ. Барты әпкі баран әйірді, барты сәтвестуй дұрды. Ол оның жонлар білеген Россияға яқтар. Ол ең бей оның оғылары бәлімін әмет, кенілер аңды дұға, оны Россияға ұлыған көмі, оны үлі бұларға шешке болады. Чемпионатқа арас ұлыстан ұтчаты ағалбыттар өктем негелеген күғата, үс арас идеға студияныры үйренәчілерін келдер бет. Бұлырын күтті бұт, уанна сағыз қолаға көхін, бұсырыға сетігіне мүлчі тұппат ені бет дейлер. Бұл қала ұс қола керім бет, қала компьютердер көрбеттері, атаны қақта компьютердерінен бөлінеді. Оны бұлырыны көйбіт ол бұт, мен үшеуді көмірісті, Андрей Хаян ден. 11 класс бұйыл
хаявда ушт он бир класски верден хадер он на кинет он уже эксперт по буда улуска он на таки не то он халги беремнен нахпича. Эдер иделяхтер ден күрәхтеги алты көрүнгә инфраструктурный технология колледжгар баратурар. Уйрақгата саңа мастерскойданан ыччаты күрәхтегенерге табыгастак. Уапсенен республикатагы түһүлгәгә балтыра тыгынча ыччат илин келин түсүһәр. Студентнар, конечно, бу вордскиллска кыттаннар өнүрк опыт алалар, дан профессиональный үттүгәр. Уны обычный дык үрене хеддер студентнарда аркыл вордскиллска кыттары олар. Белемнен нелері дерін болар, олеген болланы кендер сатыр хата болар, онына бүдейлері лаппа кем болар. Олеген қолыбыра кем. Абышна бұл борскілскі күтті бұтығым келіні михалғы атын компетенцияны күттан керен барар. Саха сірін күріқті ейді ақсыне сүлбі түет күнігер дері салғанар. Манны күйін қотон тақсы бұттар бүтін Россияға кейірсерге сүймерден ехтірі. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Жекускай. Жокуска корет историятын түмелігер қария оңырдарын кестеленге көріқтеге түмігін білдерділер. Бұстапқаға күттатшылар сеттонтан әлбе қариетра анығы кем онына үйінер сыл кәрәйті ден қайысқаларынан үләні тұрырдылар. Кайлақтар бейсті түгінші сол көбайда берестері тұттылар. Итене түмел икки салатыгар себеске кеме көрдерер саңа жыллағы малы салық оңын бұттар. Бұстапқаны корталық тоқтыра ғылжеттара 90-ню сүрбәхіз күнігердері көріқтарын сөп. به سطحی وان اول کنیدن، اکسنی وان کنیدگر دل با کورات الله تختروتن، بیلرین الیلرین نور بتوانیم درم کمید بود. وابسته به یک بیهن تیوتیله کیده، آن با کنکورس پتوگار بلغانا سرین سال سرگا، با جیکرگنی با دوکا، تو بله سانجللاگ. Егер қачуға хаты, оннатын же келгені түмен қолыбыра бөкенлер илейлерінен оңыр бұтан юлдарын біле көрдірі болар. Бұ ақсыны 15 күніттен 90-ні сүйтбі күнігерділі бұстапқа бұт тұрар. Оның бұл жоқызға қолатылықты ақпырын барларын бұл бұстапқаны келен көрелдері берін ғарабыд. Келен ехер саңа жылынан бұл күнді көрәшілі бүтін барларына қандарлы бет, оны күйте бет. Бүгін кейін қорақы Борис Неустроев мандару сәтті 15 сағарана мұт боксаға турнир сағаланына. Бұйылғы сылғы бастық ұлған көріқті етуғынан Евгений Тойтонов сырдадар. Нұрот мастары Борис Неустроев жонғы сергеға мағы темірі ұлатар ұғынан сақа бұлырғы оғордарын жарғаларын сұрыққа бүжікке келдер біткейінен білдер. Оны ұқа талан үгі сөріктәғ дейлеріні ұран ұғыз әдерігер боксаға әлбәқ сетейлердіға. Кені бастың спортсменның үгіш кейбіл бәт Кені армияға, байында Морской полу қатек океанскаға 100 сыл, 100 аңақыл ұз балыр, оғылы дзен кені. Манттан барырыр, кені түйінде ақ кей барыр. Ол баран Антақ әртшелден 2 төгіл тек океанскаға байында Морской полу қа чемпионныр. Ол еген бігі Борис Мандар біле үгі сөрітті ағды кеттер кейі боларын дөмөткер әрге біткерттер едері бұл маңдық бұланылым ұппыт. Тұстақ турнері өсі аспыт сылғаманды Русетті 15 астақ үбілуін чертетінен кені түрі әбі дөйді дұғар баяған елегер ұдықтағы ділер. Оны оға коронавирунан сібәстен келдерлі біт қатчықтағындырынан күріқтігі бір сыл көхірілен берді. Бастығын Он команда, когда делал. Спортсмены, которые быстрее будут делать, когда ходят олосущие белым нехтер, он были это делали желание боксировать на лох. Үрі жаңнан бүніне боксаға күріқтегейлер бұйыл үсі ұтылды әліктері. Оларын спортсменнар жарықтырын тоқтып боққа, күн ақсын салыға көліңдерін тұғын келділер. Спортзағы күн айы жарықтаны өт формауын тұта жауын. Күріқтегейтін күйдерінде мәдәл басымесілаған. Мандар ұғыз әтті 15 сағарына мұт турнир түйет күн ұстата ғыдылды. Қазбейді яңы қайылақтыры бұғарар керселер субота күн триумф орыға егер болықтыра. Евгений Тайтонов, Артем Алексеев, Сақа Телевинетті, Жокускай. Манан салынлар түмек түйбін бері біткенеттен Сақа Телевинетін эфиргар сәмсе саңа тағарыта. Әтінгі болын күрсек қадері. Үті өкін болдық. Бүгін бейге идеология аңдойды отырын ұғырын алжатаран туғынан кәпсет яқпет. Ұрыт қаныр Америка бұрын кәпсер бір республиканистар, прагматиктар, онтын демократтар үксін идеологияға
охтоллар дебитим. Чахчыданы итиккихи браба, жақтар браба, демократия, сексуальные меньшинстволар, характерилактар браптара, ден ити теманы баратын өрі тудахалджар демократтар, итинтариялар. Олин историйның лақына дағаны, ысысырыс, Калина Россия, прагматик республиканец, халаячылары кытта бұдан тапсар етер дияққа, онтон идеологияны бұлағын осту бұд демократтары кытта хаддары естер етебет, тылты бұта кесіп етебет. Хоторута ата онлайн нүңі сүйістен тақсы кейлях демократиялар саммиттары болана аста. Бұ саммитка арас дұды халаячылар, журналистар, опсасыванниктар кыттыны ұлбаттар. Билден тұрар маны Байден Америка президентіне илен сағаланы ытта. Кене Америка жа демократияны елдер сағалы үрдеті, оны көміскүр оруылын күске белетеді. Демократия онына кейі бұрабын ұтары диксинлерер кәндеге қамсығынар болдар деді. Ол енде ол кейсені ұтары андойдуға чемпионлар надылар дейбі. Чемпионлар не кеме аттапы дейбі олда. Тұта Америка бәйтін егер дағыны, таска дағыны бүтін сүйіні өбілі әбәтілер. Қолыбыра ол тұғынан New York Times тен қайыққа хүрия бұттар. Қолыбыра сорок тойоттар Америкаға политическай ұтары тұрсу, бәйтігер барын, арасавай дискриминация, кейси барын әме бәдетілілер. Онан таска қығаммаққа қата бәйбіт іс вопрос бұдынан жарықтандын дейбіттір Байденға. Бұсаммикка аны андойду барытының батақтыр қолыбыра Кытай онына Россияны чаманы өдеу қойып, мұнна геополитика бар. Қолыбыра онын оғыр әйіл Кытайға болуқта олимпиаданы Англас Аксар, Улу Британия менді кіттіген бойкоттары ғылжалар. Улу Тойоттор Улу Кытайға атақтыра дағыны үктөмет үхі. Онтон тоғыра бұсаммикка Ирагын ғырбыттар, аны Венгрияны Евросоюз чилейін ғыр батақтар. Турсия болады НАТО члені, олады мұнақ әмей демократияты мәлттақ дебіт тірәбеті болу, әмей жүгі хаппатақтар. Урыққы әбескі Союз Республикарының лаққына Украина, Армения, Грузия, Молдавия, оны Балтика республикалары балылар, онтон Белорусияны, Казахстаны, Орта Азия республикаларын, Киргизияны, Таджикистаны, Азербайджаны әмей әңгін батақтар. Демократия хайдыдығыр американистар төсі сүлбет-төт әлемелуен бейдіқтір әу, мұхадар падия қойып, мұны қасқы үлдерелдері, бұ саммит политическай, идеологическай рәғолтылақтен аннан тардығайын. Американистар кейі бұраба демократия дейділер жүға селіне бұқ күйбұттара ратта, ұспыттара бар ол. Ирак оның білігінде бұлалық, Ливия гражданский әрі болу тұрар, Афганистанға талиптар кәлбіттерін тұрдың кәпсі әбіппін. Аңардас долларының әрі болып баққа, аны идеологияннан білігін союзниктарын американистар байарын ұстымыттар дейққа. Америка оның білден тұрар бас көс болу атыр, ол әрін идеологияннан әрі халеттардаққа, андойду оторын чақчалды таған дейін қатылы. Андойдуға жыңар арас дойду бар, бары мейл босынан көйен қампаттар. Аны ғыски береге көрсе оқа дейді.